Yog li ntawd yog txuas mus ntxiv no kuj tseem muaj ib zaj lus tham na yog yuav coj los tham pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau mloog. Rau qhov feem ntau los yog ib txhia kuj tias xav kom peb muaj xov xwm coj los hais thiab tab sis peb ho tsis muaj xov xwm, peb tsuas yog tso kiag los ze xwb, tab sis peb kuj ho muaj lus tham coj los tham rau sawv daws tau mloog ib qho, ib hnub ib qho ib me ntsis yog. Xws li zaj lus tham no yog muaj npe tias yuav ua li cas, yuav coj tus cwj pwm li cas yog yus thiaj li yuav yeej txiv neej lub siab, cov txiv neej uas nyiam nyiam ua hluas nraug tham tham hluas nkauj no ne. Rau qhov kuj pom tau hais tias peb cov tub ntxhais hluas nyob rau txheej niam no kuj tsis zoo li txheej thaum ub lawm thiab yog kuj muaj coob leej coob tus sau ntaub sau ntawv tuaj hais rau peb hais tias tu siab kawg nkaus vim yus tau tus hlub yus hlub lawv, lawv ho tsis hlub yus. Cov txiv neej los yeej muaj ib yam nkaus, peb cov poj niam los yeej muaj ib yam nkaus, kuj muaj cov sau ntaub sau ntawv coob leej tuaj, tej thaum peb kuj ho muab teb dhau mus kuj ho tsis raug raws li lub siab nyiam los kuj muaj yog. Tab sis hnub no kuj yuav los tham me me pub rau nej, wb los yeej tsis paub thiab tab sis tsuas yog tham me me piav rau peb sawv daws tau mloog los yog tau paub ua kev kawm me ntsis xwb yog. Rau qhov feem ntau pom tau tias zoo li peb cov poj niam yog cov raug txoj kev tsim txom los yog raug txoj kev no coob coob kawg nkaus yog sawv daws kuj sau ntaub sau ntawv thov tuaj thiab hais tias yog yuav ua li cas yog qee tus niam tsev kuj tias yuav ua li cas yus tus txiv thiaj li yuav hlub yus, los yog qee tus ntxhais kuj tias yuav ua li cas yog yus tus hluas nraug ntawd pheej mus tham tham hluas nkauj li es yuav ua li cas yus thiaj li yuav yeej nws lub siab thiab tau nws txoj kev hlub. Xav kom peb muab tham rau sawv daws tau mloog no yog coob coob leej coob tus kuj hais li ntawd. Ces hnub no wb kuj npaj tau xws li peb nqe na, nqe thib ib ne yog muaj npe tias yuav ua li cas yog yus yuav tsum tau nkag siab txog rau yus tus txiv los yog yus tus hluas nraug ntawd txoj kev xav hais tias yam lawv xav los yog lawv nyiam lawv tus cwj pwm yam lawv ntshaw yog dab tsi, yuav tsum tau nkag siab txog thiab. Rau qhov txiv neej yog feem ntau hais tias txiv neej ko taw ntev muaj cai mus ua yog tej zaum qee lub sij hawm lawv kuj muaj ib tug zoo zoo lawm thiab tab sis lawv mus tom tej pom tej hluas nkauj tej ntawd ces lawv tsuas yog tso dag tso luag me ntsis xwb los yus yog ib tug poj niam yuav tsum tau nkag siab txog lawv txoj kev xav thiab cia lawv mus ua si zaum puav thiab yom, kom lawv lub siab nqig lawv kuj rov qab los hlub yus li qub. Nqe thib ob yog kuj tias yuav tsum tso tseg txoj kev uas yog lawv ua khib yus lawm yus ua khib lawv, qhov no yuav tsum tso tseg. Peb cov poj niam txhua txhua leej txhua tus yog rau qhov yog tias yus pom kiag lawv tham hluas nkauj yus khib heev heev yus tsuas sis mus tham kiag hluas nraug lawm, ces qhov no kuj yuav ua rau lawv nrug deb zuj zus ntawm yus mus lawm xwb yog tsis muaj hnub lawv rov qab los ntawm yus dua lawm. Yus yog ib tug me niam tsev zoo los yog ib tug me ntxhais zoo lawm, ces yus ua lub siab ntuj ntev yog lawv mus tham lawv cia lawv mus tham ywj lawv lub siab, ib hnub twg ntseeg tau lawm tias lawv yeej yuav tsum nkees xwb txoj kev hluas, lawv yuav tig los hlub yus thiab pom yus txoj kev zoo. Nqe thib peb yog tias yus yuav tsum tau ntseeg yus tus kheej los yog saib yus kom yus muaj nuj nqis, kom yus yog ib tug neeg tsim txiaj los yog rau nqis. Tsis txhob xav tias thaum lawv tsis hlub yus lawv mus hlub lwm tus lawm ces yus yuav tag nqis yom. Yog yus xav li no ces kuj yuav ua rau yus qaug qaug lub zog thiab yog ib qho tsis zoo rau yus na yom. Yog li ntawd xav tias tsis ua li cas, yus yeej yog ib tug neeg muaj nqis, txawm lawv hlub yus los yus yeej muaj nqis, lawv tsis hlub yus los yus yeej tseem muaj nqis, yus tseem yog yus tus kheej tus neeg qub yom. Yuav tsum tau ua ib tug neeg kom khov kho thiab zoo tsim txiaj yom, xyuam xim, qhov no yog ib qho tseem ceeb kom muaj ib hnub twg lawv mus mus tsis kawg lawv rov qab los hlub yus ne. Rau qhov peb cov poj niam txhua leej txhua tus yog hais txog txoj kev tu siab kev mob siab, yeej muaj ib yam nkaus na, tsis hais leej twg li yog yeej muaj yam nkaus. Tiam sis yuav tsum tau sib nyoos hav hais tias tsis hais tus txiv neej tus poj niam, yog leej twg ho raug txoj kev zoo li ntawd los yus kuj sib nyoos hav hais tias qhov no yus tuaj yeem nyoos hav tau ntawm nws hais tias cov zoo thiab cov tsis zoo nyob rau ntawm nws xwb yom. Yog yuav xav hais tias yus yog tus zoo tag nrho los yog tus zoo tag nrho xwb ces kuj yuav mus tsis tau ua ke thiab. Qhov no kuj yog ib qho tshwj xeeb ntawm peb cov tub ntxhais hluas hais tias muaj txoj kev sib tu siab los yog niam txiv txij nkawm los xij yom. Tej thaum yus kuj hais tias lawv chim ces yus kuj chim los yog lawv ua phem yus ua phem, tiam sis yus kuj tseem muaj hais tias xav xim ntawm yus tus kheej los yog hais tias yus tsev neeg yus cov neeg coob coob ntse ntsoov yus yom. Ces qhov no kuj yog ib qho, yog nws ua phem los kuj phem rau nws, yog yus ua zoo ces yus zoo rau yus tus kheej. Los yog yus ua zoo ces txoj kev zoo ntawd yus kuj yuav tau txais yom. Leej twg ua phem ces qhov phem yuav raug, ho yog leej twg ua zoo ces yuav tau txais txoj kev zoo xwb. Yog li ntawd yog ntseeg tau tias txhua txhua leej txhua tus tsis hais poj niam txiv neej leej twg los yeej xav kom tau tus hlub tiag tiag thiab koj hlub kuv, kuv hlub koj xwb yom. Yog hais tias muaj ib tug neeg hlub yus lawm yus yuav tsum tau hlub nws thiab khaws nws txoj kev hlub kom zoo, tsis txhob hais tias yuav muab yus txoj kev hlub coj mus faib rau tus tod tus pem txhua txhua leej txhua tus. Qhov no kuj yog ib qho tsis zoo yom. Tshwj xeeb yog peb cov poj niam txhua leej txhua tus yuav tsum tau ua ib tug niam tsev zoo thiab hlub tus twg lawm ces hlub tus ntawd yom, tsis txhob ua lub siab coob coob. thiaj li yuav tau tus txiv neej ntawd lub siab los yog tau kav lawv lub siab no yog. Dhau mus no kuj yog zaj lus tham muaj npe tias yuav coj tus cwj pwm li cas thiaj li yuav tau txiv neej lub siab, feem ntau yog cov txiv neej uas nyiam nyiam ua hluas nraug. Yog li kuj pom tau tias los tham